gumagano pero mababa. Sabihin na, balik. Okay na. Okay na. Ilan? Tara mo na. Parang ko yan. Hirap. Sa kanya galing eh. Galing lahat ng balik niya, gano'n. Hirap saluhin talaga. Game na. Galing na. Nabalik mo na lang. Yeah. Okay na? Ah. Okay. Kaya ako taas. Kaya nga. Ay. Hindi na makikita yung service ng dito. Wait lang yung Okay, go. Sino to? Nice! Ayan ah. Sino to? Ayun. Para por siyo. Ay, sorry yan. Ay! Mainalo kasi galing akong babae. Nice! Oh, sayang. One. Tama lang. Okay na. Ayos na yan. Ready lang. Putik na yan. Okay. Ano? Okay, go. Nice. Out. Nagawa ko, yes. Woo! 1-1. Ayun lang yan. Kala mo kayo ako eh. Gagawin ko. Gabi. Nagawa ko. Gawa ko din. Score! 1-1. Pero yan ang di mo magawa. Okay. Nice ka. Oo. Dad, sure lang. Then, Sure, sure, di ba? Hindi ba? Mabula ka sa 2-1-1. August and 2-1-2. ganyan tatlo. Out! 1. 2-1. 1-1. Nice one. Kaya dala na. 11 na lang kayo, 11 na. No. 15, sige. Wala pa namang tao. Marap ka eh. Lapit. Alam mo, nag-drop ko. 2-1-1. Out. 3-1-1. Ay. Sorry. Pa kasi ako ready. Oo nga. Ay, di pa ready ako. Ano? Ay, di pa ready. 3-1-1. 3-1-2 pala. 4-1-2. Ganun dati ako. What? Hindi magawa yun. 5. Practice na balik. 5-1-2. Go, Ibigay! Sayang na, hindi mo nakuha na sayang effort. Sorry. Ito na. Sino yun? 1-5. Out. Out.
Kala ko out sa ano. Hindi, sa akin. Ako yung out. Dito sa akin. Five, two. Sir, sir. Ay, wala. Okay. Naguli kayo. Ano? Uy, muntik na. Nice one. 5-2. Ay! 5-2. 1. Nice drop. Ay! Sayang na. Okay. Sino na? Ayos. Rike. Akin yung isa. Go. Mayroon din lang. Ano? Ay! Out. Okay, Akin ikaw. hindi. Ako nga. Out. Rike. Ikaw yun. Out, sir. Ako yun, sir. Oo nga. Ang score 2-5. 2-5. 2-5. Nice. Okay, go. Nice! Nice, Rike. Gin. Out. Yun yung out. Five, two, one. Ooh. Sorry. Okay, go. Habol ko sana yun, no? Pag ako supply. 2-5 pa rin, no? Ayan na, no? Power. Ano? Daddy, try mo gawin yung gawin mo. Teka. Ginawa ko yun. Game. Straight talaga siya. 5, 2, 1. Nakapag-score ah. Uy! Nice. Grabe naman yun. Kasi pumasok. Second serve. Yes, sir. 5. Nice. Ah, may nagpas ko rin. 5-2.
Take 1. Nice. Set. Uy, perfect na. Ganun na. 6, 8, 1. Okay na, sa Enrique pa na. 8-2. Enrique. Ay! Enrique, 7. 7-8. Nice one, nice one. Nice. Service. Alam ko, shoot. 8-7. Wala ako sa nin. Ay! Saan? Nine. Kukulit tayo. Sige na. Oh. Out. Laksan na, laksan na Zero. sa'yo. Oh, parang may mga pera. Four? 0-7. Shot. Good job. Shot. Out. Out. Score. 1-7. Game na, game tayo. Game na. Ay, set. Game na. Game na. Serve. Game. Ay, kuha. Nice. Game. 7-11. Okay, go. Nice. Out. 8. 8-7. 8-11. Nice. Ayaw hihina tayo. 9. Good. Out. Zero. Say you want to. 10-11. Game. Out. Out. Sakto. Konting konti. Hindi ka. Mom, in. Ayun na. Hindi ka. Nice. Isa tayo. Score. 11-10. Lata. Well, ay. Match point. Ay! Tumikrop ako ah. Game. Abot tayo. 11. Tumikrop ako. Go. Ay!
1. 11. Nice. Maybe. Nice. Okay. Uy! Hi, friend! I love you, best friend! Woo, woo. Nice. Nice. 2-4. Sa atin, pagod daw. Sabi niya? Lalo sila, ano? Sino na? Sorry. 2 ba? Umalis na sila eh. Wala dito. Mga kumain. Okay, good. Nice. Ay! Wala lang. 4-2-1. Ano lang ang salo? Salo. Ganito na yun. Nice. Nigga! Bro, ayos, sir. Kailangan natin yan. Nice. Ay! Akin? Dalawang mali? Putik yan. Dalawang mali, hindi kayo, sorry. Wala. 2-4. 2. Sige. Ano kayo? Ayos lang. Ano na natin, 10 na ulit. Sorry lang. Gusto na ako ah. Sige. Ayos lang. Nice, G! Father top, guys! Yun lang, Ricky. Nice, G! Baka tubig doon, Ricky.